Mêvanên hêja, evîndarên pêxember, wekî ku hûn jî dizanin ji dervayê welat û ji hundirê welat alim û rewşenbîr û siyasetmedar mêvanên me hene. Em ên anha wan teqdîmî we bikin û xêrhatin di wan bidin. Serokê Giştî yê Yekîtiya Aliman Seyda Mele Enwer Farqînî hûn bi xêr hatin ser çavaratin. Tekbîr! Hüdapar Genel Başkanı Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekbîr! Alimek ji alimên berxwedana Filistîn, bavê şehîdan Şêx Merwan Ebû Asim. Ehlen we sehlen ya Ustad. Tekbîr! Afganistan İslam Emirliği'nden Molla Zübeyir Osman ve arkadaşları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekbîr! Li ser temsîliya Kurdên Sûrî Doktor Mehdî Dawûd hûn bi xêr hatin ezbenê. Tekbîr! Suriye İhvan-ı Müslimin yetkililerinden Doktor Mahmut Aşur. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekbîr! Ji Kurdistana Iraq li ser navê Bizûtnawa Îslamî Mamoste Ehmed Germiyanî û hevalên xwe hûn bi xêr hatin ezbenê. Tekbîr! Sevdalıları Vakfı Genel Başkanı Molla Beşir Şimşek. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekbîr! Ji Kurdistana Iraq li ser navê Cemaeta Yekgirto Mamoste Nûreddîn Saîd Mustefa û hevalên xwe hûn bi xêr hatin ser çaver hatin ezbenê. Sudan İslam Hareketi yetkililerinden Doktor Halil Mahmut. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekbîr! Ji Misrê temsîlkarê Hereketa Meydan Doktor Muhammed İlhamî û hevalên xwe ehlen we sehlen ya Ustad. Tekbîr! Yine Mısır İhvan-ı Müslümin liderlerinden Doktor Hilmi Cezzar ve arkadaşları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekbîr! Yek ji alimên Misrê Profesor Doktor Wasfî Aşûr Ebû Zeyd. Ehlen we sehlen ya Ustad. Tekbîr! Doğu Türkistan'dan Üstad Hidayetullah Oğuzhan. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekbîr! Ji Kurdistana Iraqê temsîlkarê Müesseseya Nurul Hikme Mamoste Sefîn Ömer. Hûn bi xêr hatin ser çaver hatin. Tekbîr! Bangladeş İslami Hareketi'nden Doktor Raşit Kevser. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekbîr! Ji Kurdistana Iraq Serokê Weqfa Perwerdehiya Şafiî Mamoste Luqman Muhammed. Hûn bi xêr hatin ser çaver hatin. Tekbîr! Û her wiha mêvanên me yê din jî tev ser çaver hatin.